aphrangsi Birta Live kelang arat don aphan ta kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta thanbangpi nelimen Samiti Mollo Ronghangpi. Tangte pini adap abirta angton pen arjupon-ik tha. KYF Marketing Sub Committee a convener Mirjing Kro pen alamthe. Aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangkeleji Thangthang achiklo niphai 15 pen niphai 19 an kepadoponji arni nangleji dokdok apor ahut pherangke atum pen adim aklong kahumri dam ahut kethek damlong lake sai amo phan 25 mate 25% an ketangsi thekponlong. Lapuson ahut Marketing Sub Committee a convener Mirjing Kro pen alamthe nangkapachinidun alamthe non angton pen arjupon sinang. Diphu pen Abraham Tisso report, Birta Live. Pining ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Karbi Cultural Society ahin pen nelitum aphan dak Market Sub Committee aphan isi instruction nangpale do, parai tang alam rai pulo, nelitum aphan dak nang instruction nangpipi abangke pining kulat nangbidun atum aphan an abangke horker jorlongle pulo. Lason thakthaksi pining abangke la food stall an abangke methang kechojun items ansi nangpabilong chot, mane ethnic food, ladak foreign foods abangke nelitum aphan nangpalong longle, non jenba momo punon, chow punon, varieties items hai abang pajor longle. Lasi pining ethnic Karbi det kalo, Karbi jongsi Manipuri, jongsi food stall chibi sitame alanglitum akhei along food items si non mat ke alang permission pichot, anpen nelitum kai ason akele kebapiji pu stall POG pu ave, pining limited si nelitum bikok. Lasi lason limited angbong pen non an abangke 50% an ke plengponlo. Lasi non 50% dolang, lasi tarik 8 an abangke nelitum inghongpo, la-an pen vangve pulote nelitum ko-an ma kedo la-ansi ingtonkong ponkokpo. Hor abangke totally si nangpabon toilo. Jongsi komane chomar aning hang pulote traditional juntu hor la-an abangke nelitum ta pi kepipo sitame akele ta lata pajor longle. Mane jor kejor longji sitame akele akele abang le. Hala kene akaprek pen kaselam pini ba foreign hor lahai abang. Oh, lahai abangke totally masi allow avelo. Anpar ke la kaprek kaprek la traditional ahormu kejor, lahai hai ahormu pini long to lengpumpe lahai abangke. Oh, lahai abangke dobompo la dak la traditional market along, dak lahai abangke la separate committee la si kebat dolo apot ladak lasonsi padoponpo pu, ephar pu na abangke handlooms lo, pu ephar abangke kesoi ret lo, handicraft lo. Lahai abangke nelitum abang kroi masi kroikre, pining abangke totally si strict nangpabi toi apot bojari ekdom ahormu abangke pabilongle dani pu lasi bojari ahormu an la second hand pe ri tang lahai abangke nelitum kroikre lapen lason thakthaksi la non tovar akungkung la table pen HB akulat so atum aphan abang ta nelitum isi adim sikpidetlo, tovar along abangke pabibe si nelitum adim aklong dak klong hai semar pisi alanglitum aphan ko ladak abang cover sai piponji. Ini abangke. Hala foreign product di mo pen jong kachethan hala plastic pen kaselam to pine pine semar kejor pen pe ri ta. Lahai kapejor longle dei pen kapevang longle dei pen nangtum pen pini kapangdak tang lason to. Kapangdak tang ke dolo, permission nangchohang dodo, laso permission abang nelitum non anta kroidundedetlo, na kepejor aphan ke. Nelitum koson ma instruction nangpi, laso ateng masi nelitum cheklembomlo. Isi kachiningri kangtung ma lapulo, aningkanvang kethek damlong hong pen dak nanglangdun. Karbi Anglong along Karbi atum ajutang jupat nanglangdun atum kevang atum a-feedback abang kelong ateng pensi neli chiningri kangtung. Ya, ilitum along ladak abang civic sense abang pasap o kele damde do ason theklong rat non pudam param li arta kejum asomar atum sitame lam jume juno kaningje kasarlang kahiring, arloso abang chongthuidun tot, lahai alam abang penang an complain do. Lasi ilitum jongsi jutang jubat alongri aphan lapen khei aphan jongsi ilitum ardi pining athak angdeng pali pulote lahai pen abang ilitum abang masap o kachere abang kenangsot lapen kepater kepasang-ur abang ta lapen jasemet pen abang hormu palangno kanghu labang masap o ilitum chelangdun chet te pu abang si neli ahin pen choningri kangtung. KADCC amaiphu Raton Ingti pherangke amei kangni. Thangthang achiklo niphai pho arni Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Raton Ingti pen pherangke amei kangnipo. Pherangke amei kangnipon alamthe lake non kevangji MLA election ahut aphan neli jongjong pen kematha ke thurdundelo pusitame party president ta hangdunme pu alam pen amat neli ta Bokajan pen ticket chohangdunlo. Laso along alangli chokchak kadokave bang kre-throksi do pusi ningjepo. Tangte non angton alam kachiniji aphan alangli lamthe arjupon sinang. Diphu pen Abraham Tisso report, Birta Live. Non ju abang ke All Assam along sitame ticket kehang abangphu abangphi ke di record lo. Lapen Karbi Anglong along sitame dak nelitum district along abang ke je pini arni anta lason la-anset ke-ong ticket kehang abangphu abangphi ave. Non hu ke 17 jon bang kre-throksi an aphai ticket kehang abang do. La jongsi langdamlo pulote kopiloma monit pu aning kete party angbong ta non hu ke haivekpo pu hedi. Halaso kelangdam kachinidam ajoine si monit atum ke non hu abang ke la-anset ticket kehang abang onglo. Lapen itum abang ke hu grassroot pen top level an tame completely non hu abang ke kechesik pensi dolo lapen fully prepared lo election party abang ke. Pini penap anta chot la nangdengsi itum abang ke dolo. Lahelo itum abang ke kechesik abang alam aputhak ke. Kecheng pen tame ne ke kipulo je party pangtangji, party aphan si pangtemji. Lapen chu kedamtang tarik 20 anta hedi ticket abang neli hangdunde. Lapen kehangde karon tame party aphan si time chipipo, lapen dak nelitum along long thom do, along tin ta pahai-etji, lapen ha grassroot rong ajon ta lutchok ansi kam klemji pu ajoine si ne abang ke election pathudunde pu kipulo, office tame chudhu Dengaon lo Gaurav Gogoi kevang ahut je party a-president atum abang ke labang ke mandatory lo je ticket hangdun nangji. Pi apot ta hangdunde. So jitu avet kepa-ongji lapen aning chepathe seroi aphansi je ticket abang ke non hu hangdunde pu office tame a-date 20 tarik parjer sitame 28 arni an dolang apot ahut jokdundetlo. Lammet Rongbong Ronghang arong along Rongker karkli ajaimek kepamanpon. Thangthang achiklo niphai pho arni Rongker karklipon. Lasonsi Socheng constituency keparlo Langmet arong along ningkan isi choklem me chodameji aphan pura hadak arong asar Rongbong Ronghang pen rong isi mekar methur atum aphan him phe-e pangriponsi Rongker karkli ajaimek dengponlo. Halapu kurusar Lumjong Ronghang pen nangkepachinidun atengke vomuk vokan anta mesensi thekponlo. Lasi pining aningkan along mephun me-et pensi dodun longji pusi than pachinipon. Lapen hadak arat atum akar-i Rongker karkli adim mate Rongker shed kebipon apot Socheng constituency MAC Hersing Rongphar aphan rat sai klembang Tenzing Ronghang ahin pen kachoro pajirpon. Hamren pen Jona Singh Ronghang report, Birta Live. dak Langmet Ronghang arong along nangkehumri apot alangliphan sitame Rongker akardom lapen nangchoro parpiklo. Lasi pini arongker abangke mesen karkli anta mesenlo. Anpar abangke son thakthak itum akopai kimi itum kachinghon nei Socheng a-MAC sir Hetsing Rongphar kehai nangpanongpi mate dak Kundiri Pharla pulo, ma laso arongker si nangkepi apot alangliphan sitame ning aklong pen itum a-Ronghang arong agaonbura pen chenglok amekar atum anta alangphan sitame ansose alang akam along asai mo an sitame arnam hiri padover nang. Anpar tame son thakthak itum kachinghon neilo dak Socheng Mondol a-President sir Lahorsing Kro kehai alanglitum chepaduk pensi Assam Darshan sitame nangpiponlo, son thakthak kachinghon nei thakthaklo itum a-VDC a-Chairman Joysing Kro kehai sitame labangso nangkepipon thek apot. Anpar tame itum Amri a-LA lo mate non ma ke Baithalangso lang itum, sorry, hai Rupsing Teron alangli sitame labangso Langmet aphan mate dak Ronghang arong aphan laso Assam Darshan nangkepipon thek ke nelitum tame la Ronghang arong pen ning aklong pen choro parpiklo. Lasi karkli ta mesenlo, amatsi kachoro abang la-anchotlo. Sivet, chirung chirek itum rong sivet arong aprek phan rum ponpe, thang ponpe, karkli abangke, aphrang abangke, kaphere, kene thengjok kelok pu, ba kedo ahe pe amatsi, hasi pesi rim dinde, amat nangpu da pa pi bitan la. Ya. Bare, hala, pati turong ta, nangpidi jaijai le he. Lapen son ko-ansi dak kethok ponlo nanglitum? Dak ke Hemphu, Mukrang, Rasinja, Longri, angpen Rong Anglong, Than, Langmet, Murti, Arnam Pharo, Arnam Pharo Amei, an la. Lalo de. Jon phli, vo jon chep, arung pi ja. Lalo de. Lake netum ke tum sarsi pen netum ningkanvang ke un-e tema ta ningkan isi ke ta tipo, ningkan isi ke tipo. Jal he. Chudamtang man ta tuning abang ke tum un-un det amatsi ta titi cholo tarik 5 arni. Lapen ko pining abang ke netum tong isi chingvai thu amatsi ko kori pining ke kleming lo. Kleming pulo lasi netum chirunglo. Don pen harung kor si chirunglo. Lapen iko bang jahak jahak atum jirpi jirpo atum abang nangrapdunlo. Amatsi netum ta bor-ilo, lasi netum ta to sita kam chunlo. Longle thana along ta ningkan isi Pirda Rongker karklipon. Karbi Honghari mate Aron Barim atum lake Rongker karkli akenangsot binong pusi Kurusar Rupsing Teron pen ningjepon. Amreng constituency keparlo Longle than along aningkanvang ason Pirda Rongker arkliponlo. Bangso karkli mate kethok nangkok lake ili Karbi Inglong ason atum lake Thanthili Inglong arlok langroi langjeng adung araisi kedo ke-ong lasi keso ke-un-e pranmui mesen me-et pen kedolongji aphan ningkan isi pen ephoi Rongker karkli pado nangkoklo pusi than pachinidun. Lapen EM Rina Terangpi akanghon pen Rongker shed nangkipipon apot choropiklo puta Sarkari Gaonbura Sarim Teron pen lamthe chepaklangpon. Anparta lason thakthak a-Rongker shed so arlo atum aphanta nangpiponvektha. Athe ahut pen aningkan ke tomon arve pusitame phonangkok titi. Laso pen osomar atum pen penang an akesung kepho nangdo titi. Lasi ning kemenei Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Amreng Constituency EM Rina Terangpi atum aphan prapjin pen so arlo atum aphanta Rongker shed nangpiponvektha pusi choningri pon. Hamren pen Chona Sing Ronghang report, Birta Live. Da Rongker lo, ningkan asek Thangthang chiklo si nelitum Rongker lo. Te Rongker ngop same bumut mokan mesen. Lapen laso ateng pen, pulote nelitum kachini nangji abang nelitum kachipu ateng te pini aningkan same keklem kedam aphan mesen pusi nelitum chinilo. Lapen laso arat nelitum arong abangke la pini Rongker arat abangke don 32 ansi chingrilo. Lasi la karkli pon kethok aphai abangke vo jon 14 pen arnam aphan ke son 12 aphan si ardom pon. Si hanve jonni lapen longhong ta pi ponlo. Si la longri arnam amat ke, ling longri arnam amat ke la center gaonbura si pi ponlo lapen than arnam abangke nelitum alomrai arnam kardom chethenei abangke nelitum Riso Basa Timung asor si nangpaklem ponlo, Epo Timung. Alang si klemlo lapen nelitum dak lomrai pen ako la tiki kanghoi seta ale kelong thuji aphan murti arnam pu do lake longhong. Alonghong ta chiar-o la karkli pon abangke la ta Timung asor si, Timung basapo si nangrapdunlo. Lason athak lo lasi nelitum. Ako nelitum abangke la non arlo chot ali moning veta ajo seta klem ponji. Lason. Nangtum nangkahumri apot choro lo, lasi nelitum pen ngarong. Nelitum lason athak. Uyon thongke, nelitum ke. Moning veta lason athak si son amu pedo nelitum ke lasi sonni pensi klem pon, ardi dojit pensi nelitum ar Rongker abangke klem pon. Veta lason athak si vo jon 10, jon 15 an doji, hanve ta pi ponji, pen longhong lason pi ponji moning veta. Labang than ta. Ahok lo sir. Nelitum aphan la sorkar pen, non nelitum chinghon nai CEM sir, Tuliram sir pen, ningkan hini lo nelitum aphan ningkan sama si nangchipidun, Rongker ahut pulote. Si pachuning kedamtang suri nangkor pho ningkan pen nangrapdunlo, Rongker aphan pu suri pho nangraplo. Si pining ta nangrapdun. Si laso pen ta nelitum ning sampiklo alangliphan ta. Si choraplo lapen. Non nelitum la Rongker pharla ta nangli ta thekpon longpo, la Rongker sep ta nelitum longlo. Si non pining si la nelitum kedeng poncheng, kedo longchenglo labang. Tangte dak local EM aphan kopine? Oh, local EM alangli council CEM Tuliram sir pen alam ajok pen ako nelitum local EM ning chethenei Sangpi Rina Terangpi alangli ta nelitum aphan bidi soreng pilo lapen ko nelitum ako kachiningri dun thuji nelitum CEM sir pen nelitum local EM aphan chiningri thuji abangke lason thakthak apharla non nangli ta thekpon longlo, kurusar atum kedo adim abangke pharla avela. Si second phase aphan sitame Rongker sep kedo puthot ihum dak nangpi thuji aphan nelitum pini arat hoi pen Rongker along kachetong arat pen alanglitum aphan chiningri thulo. CEM sir lapen nelitum kachinghon nai local EM baideo, Rina baideo. Mo neli paklanglo la kedo kethak adim abangke Rongker sep abang. Isi abangke mesen pen nelitum longponlo ning samjin pen lapen ako adun thu aphan ta nelitum chiningri thulo. CEM sir lapen nelitum Sangpi local EM aphan ta sitame kenangsot thu nai do thulang neli. Mo pen neli pon pen neli lo. Lang abang nelitum inglong pinak apotsi ha dong pensi lang kevan va. Si la Rongker arong-op adim aphan lang kejoi ke aphan ahok lo, la Jal Jeevan Mission apot ta alang apipe abang vanlo, lapen hadak pen alang le pacheleng boson nelitum pipe laso aphan nong he, sitame la alang, la Jal Jeevan Mission abang nangli tongte ko, mo aphi nangleji, sitame nangli tongte ko sa la Rongker sep adung abang nelitum ring well sitame, ini tube well sita la lang avarsai abang nangpi asonte, si mo pen chiningri si, council asor aphan, mate local EM aphan ta la lang avarsai abang, o puthot chiningri thu. Athe la Langpong pen keroi chot Tibuksu pen keroi abang nelitum keklem atum lang keroi abang siksak. Rongker o pute lang nangkok, kecho ke yung nai lo. Lang avarsai ta puthot nangpi thu asonte ning arong parlo. Nangli men ke? Neli men Harlongbi Teron. Gaonbura along. Kali gaonbura alin neli mekar. Sitame pini si kalong tangni cherapdunlo. Neli kalpidun la havar anglong wala ase sing ya pidun la. Tum bang lake ha dak asek Rongker asek dolo amat dak rong nelitum arloso atum aphan abang ta isi hong pharla ason lo. Amatsi neli chiningri abang la langrap thekji ma pu abang. Bek tha pu ya lo nelitum ta yo kebi kethi do. Amatsi aklim angphan amat dak hong pharla nangrap nangji pu ya lo nelitum chiningri abang ke. Non amat nanglitum kedo ke lapu tartar si do nangkoklo ma? Lason lo yo, la hong tartar si patapo dopo lason lo yo. Tangte kedamtang aningkan. Dolo. Oh. Tomon arve phulok puta dolo. Lasi labang ke. Ha, Sar Tuliram Ronghang aphan ta neli ta labang ke choningri dun tung dok lang prap nangrap nangji dek nang pajalo. Neli choningri dam abang ke. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, dome thangme, kurvangthu.